Tabuk hwnkhe ang ri swngwi tongo. Tini khe datin ma bachakha ri swngna hwnwi 5ta o no. Ko saichung ma swngo ama bo haba thangjak hwnkhe ba. Swngna hwnkhe tabuk nai tongdi ang ri swngmani guys norok. Dipor kaham jotono no, tabuk hwnkhe ang khakulu khakna hwnwi phaijak. Ko sini khakulu tong waisa pura ama rwmani kwbangma thai tongkha tabuk hwnkhe. Kor kaisa omo ko sogwi paikha piyaj swgwi. Eyang rok kwbangma tongo. Kora kwbangma tongo. Haiphano yong rok swkbaiwi nosto wng thangbaikha. Sogwi thangbaikha baksa wngkha eko. Bwthai khe kwbangma no, haiphano yong swgwi nosto wng thangbaikha. Omo hwnkhe rawi tongkha puila thaimani. Eko thaisa no khagwi talang sini omo kisa songma hai bo wng tongkha hwnkhe ba. Yo. Khagwi mankha. Diponi bontok. Eko tabuk hwnkhe sirigwi rwbaikha. Tabuk mano helbai boksai rwsinai. Eko tabuk hwnkhe berma bai piyaj raina kha. Eko moso kwthwi se ma rwsio, moso kwthang pai thangwi sinro. Tini se ma paisinai. Tabuk hwnkhe helbai paikha. Tei gori rwsinai. Ko guys, tabuk hwnkhe ani mui kutugwi tongkha. Bwtwi kisa ri rwma paisa, hai kwbang thangkha pura, omo sakni bwtwi phaikha na to. Twi hwnkhe baksa bwtwi rwna nangya se sao. Ang khe bwtwi kisa rijak hwnkhe bo tabuk hai kwbang tongkha, buja rano tabuk. Eko tabuk hwnkhe mui songbai ako bai ri tangna hwnwi achukjak kha. Tini hwnkhe ri sosinai. Eko ang ri tangma jaga mwtwi thangwi tongo, thwkbak thwkmang se. Chuki saka se mokol ma rigini bono. Eko tabuk hwnkhe horni mui songnai tongo, gudok, mikhum nakha, kangrong, thainwi hwnkhe thebong bwchwlwi kisa rwkha. Eko tabuk hwnkhe suya kubui degorwi rwkha, tabuk twi kisa rwui boksai rwsinai. Eko tabuk hwnkhe ani mui muna se nai tongkha, kaina se wngkha tabuk hwnkhe. Mui songmai paiwi tabuk hwnkhe wngkha kongrai bai soga hwnwi cha kisa nwngnang hwnwi muthungwi nakha lemon cha. Phung kaham jotono no, tabuk hwnkhe ang a iknani nai tongo, eko swtwi bwlaio suya kubui nakha. Eko tabuk hwnkhe piyaj kisa rwi rwnai. Hwnkhe swtwi rwi rwkha, moso kain kaitham rwkha, tabuk hwnkhe jira gura rwi rwnai. Som kisa rwnai. Hwnkhe tabuk omono mix khaisinai, kaham khe sabulwi kholobwi nai rwsinai ta. Iko guys, tabuk hwnkhe sapul baikha, ko colour kaham wng tongkha pora swtwi bo rijak hwnkhe ba. Tabuk hwnkhe obono swtwi belai bai kholobwi risinai. Ko yang kisa haikhe nawi, yang tei kaisa kholobwi rwnai. Jate wngko bwtwi rok kwsaya twi khe thas khe kholobwi ma rwnai. Ko tabuk hwnkhe wngko mwnwi se karikha, thapao se rwsio, ang khe bui hwnkhe baksa karaya rwbaio, ang khe hoki o ri rwkha ta, hoki kaham ma hwnkhe ba. Tungmani pura iko pa motom tongkha bahai. Kaisi mosola rijak liya tei se swtwi belai mamang bahai motom soko pura colour bo thas wng tongkha naisidi ma thok sinai hai si. Kaisa chaini ekena kho. Ma tungma. Iko guys, tabuk hwnkhe mai khurui nyaka twi rok tukubaiwi iko yang ani a ikjak. Hwnkhe muya bwtwi mungsa thewng bwswk rijak. Hwnkhe sosa bo rainyakha. Phul parwngno nai tongo, chini khetoni phul pura naithokmani. Iko tabuk hwnkhe chwng beraina hinwi nokhorjak kheto o. Sarik jora bai kisa beraina hinwi tongmani o mayo pura. Chuklung bai kwnwi iko, wngkha chuklung. Nokha naithok soko pura haino tongthok tong tongkha kheto o pura. Sireno budul budul wngjak nokha subui. Iko tabuk hwnkhe chwng kaisa jaga bathakha, o jaga tanki kotor kotor tongo. Mare no mwkhang chakma se, chakjakno soya hai mwkhang hui tong pura. Iko yango hwnkhe sabjani sini ang bono. Iko bai meti phaijak ang logi bo. Takhadi amtwi mora. Lachijak tong tikho bo. Nahari wama. Lachijak tikho borok masa yang naisikde. Ni bung tam sokho sakde. Iko guys, tabuk hwnkhe mar short thepung khangnani phaijak. Khaide mano. Ayo. Ko tabuk hwnkhe thepung rok tubphaiya koi twima par wngkha. Ang khe to par wngkha, borok khe par wngya kho. Iko thepung thaisa twi phaijak bag o dawi. Omo rok khe yakung sui tonglaio. Iko guys, tabuk khe nogo sokpaikha ang khetoni. Iko babu bazar ni phaijak. Thok twi phaikha khe kangorong rok tongo. Iko thaichuk bo twi phaijak, Agartala thangmani thaichuk pai twi phaio babu. Iko sobai rok khe motor rok saman rok. Iko yang tai moso bo tongo. Tubphaijak kha tok bokhorok rang rok kwrwi khe bo amtwi rok machanai bwle. Hi guys, tabuk hwnkhe ang twi rok tukui paikha samung rok paiye, ang kheton phaikhe samung rok ma khaikha pura leng sukha, hwnkhe tubo kolom sukha, hwnkhe ba twi tukui nakha, hwnkhe bwkhanai bo rabwi nakha, kolom bwkhanai rok bejal wngjago ang, haini bagwi rabwi nakha, tabuk hwnkhe thaichuk chagana kho. Aswk thaichuk kotorma pura ma bwswk ma rwkha sido, tabuk ragana kho. Iko chagana kho pura kormo. Thogo mar kheno omo aswk munsaya sani khakjak si. Buphang rogo munjak hwnkhe tei thogo mung pura kwtwi wngsukha. Ko chagana ko duita nakha ang pura. Chagana ko tabuk. Babu paiju himen paiju. Ani channel o je kwtal tongwi tongnai rok, please subscribe khainani ta pokdi. Ani video no chajagwi tongkhe baksa baksa nai simi tongbaio, subscribe khaiya. Haini bagwi hambai jotono no ani video paiya sak nai tongma bagwi. Bye bye.